Gaeilge Weekly is brought to you by Learn Irish Online. For way more shows, videos, podcasts, and courses for learning the language, head to learnirishonline.com or patreon.com/learnirishonline. You've been the best of times, you walk me through my darkest days. Why must I turn around? I ask myself. This just ain't fair, so hard to bear. I'm not really sure these days. You walk away, you don't Mads and Watts Ronoma, Foster Ash Week on show with Gaeilge Weekly. Tá áthas an downer, ará, agus beidir ní smó actually tá iontas an downer, ará fáilse chuig agran iver ein chéad den show an céadú agran de Gaeilge Weekly. Do chreide, tá sé Déanta Againn, tá man an seo tá an lá tagcha, bhí méid swain of rédi faoin seo le cúpla mí nús. Agus tá mé an ránis, ní bhaid aon rud ró speisialta arsúil inniuil, just mis ag labhairt. Mars chanach, agus tócaigh déanam buganí macnamh Gaeilge Weekly agus, a bheith an bhód an isis le gábhlín níos mó ná gábhlín a nús tá mé buganí macnamh chuna sa hosaí an seo mac dús. Scéalta fiosrúcháin beidir ag buint leis an seo agus cábhfuil man inis agus cin chuí a bhóthaíam faoi a bheith inis chéad agran den seo. Do chreide. Ach, fáilte arénas míle buchas as a bheith tún an seachas cuma má tá tú tún an seach an chéadúir riomh nó má tá beidir gach episód gach agran sa Gaeilge Weekly cloiste ad river seo míle buchas as a bheith lom inneo agus míle buchas hon. Stochas leat a thógáil agus mé féin le ligante seach i a héal fra leat an tachtan seo arénos agus beidir gach seachtain. So chuna sa támuds fáta sé fiú eisteacht chun é sin rá céad agran os ord ach sinna méid agran tá Déanta Againn tá ceap mar thar beidir gachéad is a seachtó leagan nó tafid well tá bhádís mó tafidí Déanta Againn mar lán mar hamplan seo take iver hocht nó take iver ní ceapam gin seo cúplóir rih ceapam go méid déanana go máis isis mar i gcónaí ar tá méid tafid Gaeilge Weekly. Déanam lán botún sa chéad nóméid agus an sin bíonar an tosaríis ach má tá mé an le an chéad nóca second a dhéanú gan botún a dhéanú gan just gan rud ag an rá a bhí mé le cén fád dúirt mé sin an sin bín sé cearcadóir an sin bín mé an rud omlán a dhéanú a caithí mé beganín momentum aáil agus beganín flow aáil is dócha so tá á cúpla míle tafadaí de friúil a beidir Déanta Againn ach ceapam churthamach tá beidir cháchéad sa seachtó leagan friúil churthamach aginn idir an Gnáthleagan an fudcréil an leaganí simplí ó agran iver 65 nó hart an iver sin thosaimid an leagan dátheangach nó an leagan i bhádní simplí agus comála sin bonus episodes an sin an Patreon so hart gachéad sa 60 gachéad sa 60 agran churthamach aginn idir mBéarla 2023 agus inis agus inneo well agus mis ag tafadú an dair lá mí bheitheh 2025. So tá sam hart míohin bhí méid leart spigadín faoi chuna sa hosaí Learn Irish Online agus an scéal a bhainean le Learn Irish Online mar ceapam ní rá sé lútsa agam rilí ná ní rá an scéal omláin lútsa agam an seo ribh sin. So tá mé 6 an rud céala a dhéanú ach a dhéanú agus buganí macnamh a dhéanú freisin chuna sa hosaí agus chunas a lean Gaeilge Weekly ará. So caiimid arás go mí mórta nó mBéarla ceapam níos mó mBéarla 2023. So bhí an bun chóirsa Gaeilge churthamach agam learnirishonline.com agus bhí mé dearctaréis Learn Irish Online chruthú. Just agus le Learn Irish Online ní rá aon rud ann seachas an bun chóirsa Gaeilge. Cad a bhí gceist le Learn Irish Online ná just Siomh idirlíonn agus is dó go leathnach an sin ar Facebook hon an bun chóirsa seo a chur chun cín agus má churthainn tú cóirsa ar an idirlíonn caiid tú chur áiticinint ní rá méid géirí rilí chur Udemy nó
ceann na Stephen Seol le haid cuasaí mar thugann siad lán den airgid agus is friúlam middlemen agus commissions de friúla óhád níos fearr má tumann an rud ag an dhéanú díreach le duine gan eile domsóháin níos agus ní méid leart fiú le ó héh airgids de ar nó tá sé sin tábhachtach ach níos mó really le rud eile cosú lei seán tá Udemy an mar hampla do chósa a ahrú beagganí nó tá siad ná rá ní féid sa an fi an seo sáid an gring ar segus is matlam rudaí dhéanú imar stíl héin agus imar bhealach chéin so dúirt mé tá mé chun mar rud héin dhéanamh agus fiú mna bríonn sé amach mna bhfuil aon duine an sihidlín seo a aimsú agus mna cheanaíon aon duine an bunda chósa seo ar leiad ba mé an rá gnearna mé gacrad I mo bhealach chéin agus aon duine bhí ag éisteacht leis an budcréile go minic ba is agah ghfuil sé sin mar is tócha an príomhrud nó ceananta na príomhrudaí imime héalsa ach dúirt mé ag an tá sihidlín am is tá logo am tá branda agam mar ina mo chardom cin fáil nach níon mé le rudí eile seachas just an bun chósa a chur chun cín agus iireachtaí dhéanamh an cuasa seo a dhéal cin fáil nach níon mé rudí eile cosú le content cúpla fí seo ní aon rud mór ní aon rud cosú le cadatá arsúla go mneo le leir Irish online ach fiú just béidir cúpla fí seo ar YouTube béidir podcréile mar bhí mé gafa le podcréiltaí le 7 mlíana nús nó tá mé inis ar nó ceap hosí mé ag éisteach le podcréiltaí Beidir gábhfuil cairteig gábhfuil cuateig agus neart in na cuimhní is fearr atá máidir le nar bhí mé imime dhéag nar bhí mé 6 7 8 fiúní sinne ná ag imirt an PlayStation ag imirt beidir F1 nó FIFA nó Call of Duty ar an PlayStation agus an fón an aclam agus ar podcast addict scuimhnam nuair Spotify agam ar an am ag an am gom leiscail a bhí mé gis le podcast addict nó Acast nó cean san na apna eile sin agus just chur mé podcréile arsúil agus ag imirt an PlayStation agus ag an am céanla an podcréile bheith arsúil bhí mé géisteach le cúpla podcréile maidir leis an soccer ag an am bhí mé géisteach le cúpla podcréile maidir le probably Formula 1, Formula 1 ag an am agus rudí tar friúla Nas am actually cuimnú sais cén sas podcréil i bitir cúpla ceán ó bhhain leis an geol freisin agus is sin mar an chuí is fearr chun chríoch a chur leis an lá bhil just sí an sin beagnaí PlayStation immert áireach le gá áireach le gribhtal le chola agus a bheith géisteach le duine ag an labhairt nó cúpla duine ag labhairt agus is íhanlum chorá tá sam ar an sóseo seachas an cúpla agran na tá déanta agam le híon de difriúla níl mar an chorá ag eist just mis ag labhairt lum féin is tócha ach scéalta níos mó na eile agus an chuí a bhíon daoine ag insint na scéalta sin agus is tócha le podcréiltaí freisin tá rud ag an faoin format tá sé anna simplí an ní lenach duine ag labhairt stíl mar an technoliaocht ag buint leis agus mar luúin é ar an bud rih an rud ionach le podcréiltaí ná bhí tú an podcréiltaí an chuige nó 60 bliain óin fiú beidir 100 bliain ó hin bhí tú an podcréile a hafad ócé ní tú an i chur ar lína mar ní an idir líon ann a tá sé do chreidsa bhfuil podcréiltaí mar beidir an format le níos mó clú agus cáil ar ná aon cheann eile sa látá neham agus tá ag marcht á a réin na technoliaachta agus méid sin inslacht théirge AI atá le fáil agus an méid sin is tócha just technoliaach simple agus céchomh casta agus atá gacard agus an rud is mó nó cean sa rudí is mó agus cean san rudí is popular sa látá neham sin podcréiltaí agus céchomh simplí agus atá an format ag buint le podcréiltaí I gcóna ceapan go sé sin an simul fiús látá neham tá sé comhtábhachtach le haidíine ach is cuimna bhí mé gafa le podcréiltaí is gcónaí bhí mé swainmh brehráil an podcréile a thosú agus is tócha agus mis ag múna Gaeilge 101 fós bhí mé ag déanana beagnaí de sin ní mór an ach ag múna na Gaeilge ré gabhas fé 2 agus gabhas fé 3 bhí mé ag swainú an rud sacr an so bhí mé obair le a lán micléin difriúla le levelí difriúla ach fáibháin a bhí acuúb go léir ná bhí sé an zacardómh chun teacht ar achmhain is tócha nó chun teacht
show nó fudcréile nó aon rud really in material ará siad an éisteacht leis as Gaeilge agus ará siad an tuiscint. Ní beidir gachar de tuiscint mar gcónaí man tú ag fólam teanga bais anteachar an teacht ar aon rud ina bhfuil tú an gachar de tuiscint agus fiú really an bhfuil tú ag éir gachar de tuiscint mar beidir go sé éasca agus níl tú actually ag fólam aon rud an sin má tá tú an chola rud a tuiscint ach fi mé swinmh jeez tan daoine seo tá si de chuir seach lán éireacht is tócha san Gaeilge agus tá siad géirí an teangálam agus tá siad ag fólam beidir blion gábhlíonn trí blion inús ach fós chun túna seach rad í na Gaeltachta nó go beidir na podcréiltaí eile le fáil as Gaeilge tá chud deachardómh chun an podcréile tuiscint cén fá dachfuil duine an just podcréile dhéanamh ag leabhart trí gan áródaí ní ag leabhart faoin Gaeilge í héin nó faoi stadas na Gaeilge nó cearta níos am rudí máte le language rights tócha agus cearta na Gaeilge agus mar siad cén fá nach bhfuil duine an podcréile dhéanamh faoi ag leabhart faoi cad rinne siad ag an deir seachtainna faoi taistil faoi a bheith a chonaí thalair faoi sport faoi telefís faoi ceol just gan árodí a bhíon ceapam gach duine gothirí daoine óga tá sam go mbeon daoine ggéisleach le seo tá beidir cúg bliana deag d'aois agus daoine eile tá 65 nó fiú níos sinne ach bíon lá daoine óga ag éisteacht leis an podcréile agus láinte na daoine a bhíon i dteagháil an maidir leis an podcréile is daoine óga iad agus beidir faoi 35 faoi charcha so stócha méall sin méall gomín go tá mis fithe cethir fithe cuaig an tachlann so ag casú fithe cuaig ar an ína agus is tócha méall gomín méid láirt faoi rudaí atá tábhaach i me héal hain bín sim an sin ag go lán daoine ar choí slumsa sta rudaí in bhfuil mé ag leabhart faoú ach freisin daoine ar ísna defriúla ach sin chuí lán podcréiltaí is tócha nar bhíon daoine ag leabhart just faoine rudaí a bhíon ar siúlach cúb seans má go mbeidh daoine ar chóislób ag éisteacht níos mó ná aon daoine is tócha ar ísina eile ach dúirt mé nach méid sé chéintach dá méach podcréile le Gnáthleagan mar ag an náam ar nó agus don chéad seasca nó seachtú agran sa Gaeilge Weekly na rá Gnáthleagan cosú le tá siagsú leis na 16 agus 8 in éan ní rá gá channels bhí Network 1 agus Network 2 agus an sin tháinig TV3 isteach in 8 ceafam so bhí gonnig súla sin agus nach méid sé go dá méach podcréile le Gaeilge níos simplí níos muile ach ní i meallach sais condescending nó aon rud mar sin ag leabhart anmáil agus an sin ag rá an focail i mBéarla tar éis ní mar sin sa leabhart mar scanách cosú le seo ach an sin beagnaí níos simplí beagnaí níos muile le teanga agus focail níos simplí freisin ó am gocham Tás mé nach méid sé ginta agus nach méid seo bhhaid níos éfachtúla le ha daoine freisin dá méid podcréile cosúil lei sin. Thus mé podcréile rá aon leathnach Instagram agam ag an am ní rá aon leathnach Instagram persanta nó fiú aon rud le ha learnirishonline agam ag an am so bhí arm leathnach Facebook a chrothú le ha learnirishonline agus dolas teach ar an grúpaí de friúla fulamóirí na Gaeilge fulamóirí Duolingo na Gaeilge agus Gaeilge ggurcaig Gaeilge in láiamh agus na grúpaí de friúla seo ar Facebook agus áitíonn tú actually chun má tá bhí géirí beidir teacht ar chuoine eile ag fólam na Gaeilge tá Facebook an rud amháin tá Facebook fós an bhá agus nachhfuil ag Instagram nó nachhfuil ag an ordan ar na meán thoisialta ordan eile ar na meán thoisialta an rud is fearr ná na grúpaí de friúla agus má tá simime de skateboarding mar hampla tá an grúpaí le haid skateboarding agus tá tú an dolas teach ar na grúpaí sin agus leabhart le daoine eile le simime na céine nó beidir le ceistena céine le dátainna céine faoi an rud a bhfuil á dhéanamh acu agus chuir mé teach ar lan na grúpaí sin rinne méid beagnaíon promotion is tócha agus mé chur an podcréile chun cín agus tuéis cúpla seachtain bhí cúpla sam bitir tuéis mí amháin bhí céad éistearí agam i leine seachtain agus tuéis cúpla mí bhí gachéad agus mar sin agus dáise san sin níor thusméid déanú níos mór í le learnirishonline agus an membership agus Instagram agus gachard eile ar nó is rud ó bhád níos mó é inneo
ach is cuimhin am an chéad lá a rinne méid tafaidú ar an budcréile bhí mé Barcelona, bhí mé i chonaí an áit dar ranna el clot i Barcelona. Agus ceanna mé mic agus is cuimhin bhí betar tháinig an mic ar níl sam an damhnach mar hampla. Agus thuirt mé ócé mórc tinne mé an tafaidú an chéad tafaidú tin fudcréile, tá mé an Gnáthleagan agus an legan í simplí tin fudcréile a dhéanamh. Agus is cuimhin ag éirí agus mo bhricfástaithe agus ag maithú beaganaí nervhíiseach. Agus mé cin fáil méid maithú nervhíiseach agus an sin ag maithú níos nervhíise agus níos nervhíise. Agus thuirt mé jeez, mé rilí chomh nervhíiseach seo chun podcréile a dhéanamh agus an podcréile a hafaidú. Bar ar nó ní rá sé dul amach beo agus le podcréile fiú inneo tá mé an tafaidú seo a dhéanamh fiche trocha óir má tá mé géirí go dtí an puinte óil mé sásta lo agus sin is féidirlumm i churmach agus fiú tá mé an pizza a go thuirachta a dhéanamh ar rih a churmaché agus mar sinse ach bhí mé chun ríiseach agus is scribhlam ag síos agus thosaí mé agus thosaí má go ag cru agus rééis dí sé bio dí aon den eile fiú san órasán ceapan beidir gur dan méid go dtí bhí mé mar chonaí le lead sasnach an lead a tháinig sús leis an tanm leanúint, bhí me sé gurí Gaeilge Weekly a chur ar an ggólacht ar an brand is tócha dúir sé nó caiithú leanúint a chur ar bhd níos simplí agus ba sé bhd níos éasca le haid daoine freis an chun sacht ar an sividlín agus speisialta díreach ag an buinte catatá gceist leis an marca bhí man rá a Spáis leis an brand agus le cin sa service í ó tú chur ar fáil agus bre sinir dúirt mé ok beidir tá ceartad agus le SEO agus rudí defriúla ar Google just a bhd níos fearr é chur mar sin ar learn Irish online. So dá méid go bhí seisnaí dul amach chun beidir cléthe ladóg immart ceapam agus thosaí mé agus bhí me gri ar ma goch go leisceil bhí sé cru mar seo agus nírá mé agus fiú má héontarráis ná térás agus éis leis an cean sin le a hell mar ní maithla mé ar churbe tá nádio go thuúfásaach bíon mé ag labhairt mar seo tá mé anna ní léon muoín agam agus tá mé ag smaoinmh an America faoin Gaeilge agus an séhús a scachard agus dí raon fló agam agus sin an go náhad man bhfuil sé déanta go tribh sin ag an am ní raon taithí rilí agam ag labhairt ar an mic ní raon taithí agam labhairt ar os cór camera nó aon rud mar sin agus tá sé simil mar níl second cat agam ag léomh nó ag féchan sa réon rud maidir le public speaking is tócha ach níos mó ag labhairt an camera an presence agus gachar mar sin níl aon taide déantá mar sin ar churbe ach just is tócha go nádartha tá an muoín inis agam agus ceapan ghfuil sé bhd níos fearnis agus cíd má héontarráis agus éisteantaréis leis an géad fudcréile tá difriúcht dulmhór inis maidir le muoín agus an chuí a bhí méid labhairt agus céomh tapí a bhí méid labhairt agus mar sinse ach tá sé an eiste an smuidirráis agus bhí sé go thuúfáach an chuí a rinne mé mar just rinne mé an tafaidú agus mas rud é dachar mé cinsa cad cad éon céadtar deile bhí ceartam rá just bhí an tafaidú ag leanúint rá agus an sin rinne mé an edis i níos sin in áit mar hampla má dhéanam botún inis nó má dearm rud éigen agus ní cheartta mé sin rá nó ní ra mé géir is sin rá nó níl cumhá ar sin just déanam pause ar an audio agus an sin témarráis díreach ag an nóméid scrisam amach an beidir an 2 second rih a dúirt be rud éigen le ra mé géirí churmach nó rih beidir tá beganín turn sa chúlra na rud éigen mar sin just má tá 5 éigen an sin scrisam an 2 second sin amach agus an sin lena marrá agus ní chaithí mé beganín editing a dhéanamh ní chaith mé éon a go thuirachta dhéanamh rilí i ní an podcréile a hafaidú. Ach an system an choras a bhí am ag an am bhí sé go thuúfáach tríd a go bhád níos fearne agus cosú léonrúd agus sin rud ionach faoin saoil bhí mi sé ceap ag an am churá sé fearfa agus ní chráíon aibanna leis an budcréile agus níos mar leis an taithí aironn tú níos fearr bhí méid láir trí seo ar smuo sí sathún má le rud ag an difriúil ag an dear seaachtainna má tá tú i bháil ar Patreon beidir gur thula tú an seo sin
agus bhí méid láirt beganín faoi má tá tú gurí dul go imimecht mar hapla so le papa Gaeltacht baid tú ar bhíiseach an chéadúir agus an sin an dara ó ní bhaid tú nar bhíiseach ar churbéid ní bhaid tú có nar bhíiseach rénos agus an trío agus an ceathróir baid tú mothú ó bhád níos fearr fiú so cos a léonrad leis an taithí fiú éis cúig nó sé episód ceapan bhí me bhád níos fearr ach fós méid fólam agus fós is féidir leis an budgréile a bheith bhád níos fearr ná mar atá sé tá méid cinsa faoi sin agus tá méid an éireachta dhéanamh an podcréile a dhéanamh níos fearr agus níos fearr agus níos fearr agus níos fearr sa todhchaí. Agus is toch bhí íana defriúla a gin ar an seo scriblam hartar deire gabhils fé trí bhí lán íana agam ar an budgréile. I ri gabhils fé cethir agus gabhils fé cúig gotí seo ní ra mór an íana agam ar an budgréile buachlam íana a bheith ras agam ar an budgréile ag pointteach. Tá méid point anmh as just láirtlam féin réalaí ar an bud. Agus sin rud freisin, domsar nói, tá sé mar chuid zibra agus má chólacht agus gachradella agus bín Gaeilge Weekly carlum hon shricún mar ghfuil sé mar stóchan an rud is mó a dhéanamid ag leanúint Caríonn sé lom hon shricú ar níos mó daoine timpeall an domhan agus beidir simachú chlórú mar bháil ar Patreon agus mar sin de ach níos mó ná sin freisin ó thaobh pásanta just is mór an privilege domsa a bheith so gach lún agus just a bheith an labhairt fao a héal hain. Tá siagsúla therapy ar chlí. Ceapan bheith gachtain dá méid an seans a gachtain and just síos agus just labhairt faoi payroll, really, just a stream of subconscious, unconscious thought, subconscious ceapan thought atá a gceist. Tá siagsúla Ulysses orintha. Mar a chuid smód san na seachtain ní bhíon clúag am réalaí nar sim síos. Ní bhíon méid gur tá mé láirt fao seo agus tá mé hon beginning, middle and end agus an structúr a bheith agam mar seo te an ná just cos lenne. Tás líam an podcréile bíon téma generálta agam nó fiú orintha ní bhíon éon téma generálta agam ar churbe agus an sin tás líam ag labhairt agus leanamrá as sin. Agus níl sam tá rud ag an speisialta faoi sin fiú ag labhairt faoi cadar ina méid an deir seachtainna caríonn sé dumpsa freisin chun beidir beganín macna bhí dhéanamh ar rudí defriúla rudí defriúla tócha tarsúil agam i héal agus orintha tar éis dom podcréile a hafadú buin méid smaoinmh tá méid mocha níos fearr faoi X, Y, Z inis mar ealgram ag labhairt faoi beidir níor thug méid faoi dearg go dtí nóir a luí méid é sin ar an budcréile. Actually, tá sé sin a chur seachar an beganíon nó beidir be ceartm níos mó de sin nó de seo a dhéanú agus rud fíor chlánsúil é ceapam just tús a chur leis an teachtain ag labhairt ar bheith leabhar ar nóí agus an sin ag labhairt bhí dír chun rud céine so tá seans agam macnamh a dhéanamh ar ríis ar an legan ní simplí agus a ríis ar an legan i bhád ní simplí. Agus an rud is mó freisin tá postcharthasús agam ar Instagram anis saigh déanam macnamh a ríis sér. Is tócha céad agrán sa Gaeilge Weekly agus ma héal generálta freisin mar tá ma bhreathla ma chúgu bhreathla is fithe ar an ine seo an Seol mí methimh. Agus ag déanam bíúnaí macnamh ar sin agus rud amháin a luí mé sa post sin ná tá mé gohair ar nóí tá lán druchrudaí ar siúil sa domhan faoi láthair agus a gcónaí bín fiú dem líon hin bhí rudí defriúil agus druchrudaí fós vís ar siúil agus 5 bliana hin 3 bliana hin carcha i gcónaí bhí coga ar siúil áta cinint timpeall an domhan i rá amar bit réalaí in rá gacrad féarfa ar fáil an domhaí a churbe ach inis an glún seo tá mé buíoch go méid marchdal sa glún seo mar glún atá ina bhfuil tú mátá smuoine bhd agus mátá tú géirí rud ag an dhéanú cosú le podcréile cosú le ceola dhéanú cosú le labhar a scríomh tá tú an rud a cheannach an mic mar hampla an mic seo cos níon sé beag níos mó ach an mic eile ar rinne méid an chéad nócha nó nócha chuig agran sa Gaeilge Weekly ar nar chosní sé ach €2.50 gapam agus sin an tain pí a trealamh really agam nó bhí agam le haid Gaeilge Weekly agus an laptop ar nói. So tá an just na rudí cheannach agus níl siad ró chustasach réalaí le hain chuid smód a réine bit le daine ag antá sé ach le chuid smód a daine mar hampla mátá tú géirí ceol ar scríomh dí caiid tú a gitar na rud ag mar sin a cheannach
like beidir €50, €100, agus an sin you're off, compared to like 5 bliain hin, 3 bliain hin bhíart postáil, ní tú an é dhéanamh leat féin, bhíart postáil le mar hapla radio na Gaeltachta nó RTE nó cholacht mór éigen cosúla sin ach anis tá tú an é seo dhéanamh, bíon mis sé déanamh Gaeilge Weekly lom héin an seo sa Spáin, éáit ar dain, ní lánach nó ní ráánach smuoinmh really, agus just ceanna mé an mic agus an sin ní chostain sé aon rud chun é a chur ar lína, ní chostain sé aon rud chun é a chur ar Spotify. Tá sé éasca gumráid le 23 bliain ó hin. Rís mar hapla, tá tú gurí broadcasting a dhéanamh as Gaeilge fiú 10 bliain ó hin. Cé chuig ar tónán é sin a dhéanamh. Postáil a radú na Gaeltachta nó beidir RTE agus ní ra aon rud rilé ag RTE ag an am like RTE príomh RTE an main RTE tá sam gohfuil radio na Gaeltachta or na dí mar chuid de RTE freisin. Ach bhíart postáil ag radio na Gaeltachta nó tíí cethir san é ní ra aon rud eile. Ach níos tá an é seo a dhéanamh tá an é dhéanamh sa slí ina dhéanamh mé agus tam cóbuíocha sin agus cóbuíoch i gcónaí bí daoine ní gcónaí ach bíon lá daoine tuairteach faoi bhí rudí níos fearr 10 bliain ó hin 5 bliain ó hin a ceapan caiith tú bheith cormach freisin mar tá lán rudaí cosúil mar hampla le seo le do rud héine dhéanamh agus rudaí a dhéanamh iad a stíl héin agus sa chuí óil tú a géirí an rud sin a dhéanamh tá tú an é dhéanamh inis agus nó an chud smód roiine ar aonos tá tú an é dhéanamh agus sin rud freisin má tá ag smuoine faoi rud ag an a hosú beidir the fusta ágáil tá sam ag gcónaí bití négra sin just leave your job, start something new man agus tá seád ní steachar má sin ná sin go leisce ach má tá ag smuoine faoi rud ag an a dhéanamh faoi podcréil a hosú faoi gnó a hosú faoi níl sam beidir orlas ceol a hosú cathbhaimsre nua a hosú teanga a ólam whatever má tá ag smuoine faoi just Jane chuir tús leis agus feiceis má ná ibríonn sé amach nó beidir má thugann tú faoi deir tar éis cúpla seachtain ní mór an simagam sa rud seo fearfán sin tá sad ar leid never die wondering as Eddie O'Sullivan, the former Irish rugby coach, used to say here vanish store na Heron Lord say blin to win never die wondering cin fáil nach any tuairc ní lech sé amháin at sure má ná ibríonn sé amach tá scéal ad ar aonos agus cad a bhaid cailsead ní bhaid mór an beidir beit ná na gcónaí rud ag an eile a hosú agus rud ag an eile a dhéanú ní bhaid a héal chréitne ar churbe so cin fá nach muí tú trí las rud ag an nua nó má tá ag smuoine faoi arís taistal dhéanú nó bogúga tír eile ar fra blian nó ilsam dulga pop-up Gaeltacht mar hapla aon rud agus just tá beagganí náglair agus bí caiith tú bheith macánta le féin ceapan agus rá cén fána go méid déanú an rud seo an bhfuil sé just mar ealgóil beagganí náglair bhil sé cear chlóir sin an go nárad a cén fá just nach níon mé agus má chuirntí tús le rud aigen mar deir an seanachil ceapam tar éis céad agran a Gaeilge Weekly seo na céad seanachil atá rát agam ach tús má leat na hibre so cén fá tá ordan beag agam an so tá mé géirí seo rá ar an géad argan má tá tú ag smuoine for rud aigen a dhéanamh cosú le seo déine iirecht agus man áibríonn séach ba taithí agat ba scéal agat agus ba tú áit níos fearr an sin chun an chéad cinenne eile a thógáil agus the next decision is dócha agus the next part of the story a dhéanamh so sin é an rud éarnach just a méid gurí rá tá sam gofuil méid rá stocha go mín méid láirtfhí seo go minic ar an bodcréile ach míle buchas as gachtain é éis le éon episód de Gaeilge Weekly rih seo le gachtainna chairí lom gachtainna a cheol teachtarcht chuigam ribh ar an bodcréile gachtainna a cheol riomhfos chuigam ar an bodcréile gachtainna bhí dagholm ar Instagram nó aon rud ag dúirt fiú bhí teachtar an cúpla lá hin cholín ag déanú na thir teiste ceapan go bhaid si tosú actually an lá bhfuil an budcréile seo ag taachtamach so gnáir leat a ránarm tar ní mé an tanam a chuimhnú dúir canéisteach dúirt blina nús tá géisteach le Gaeilge Weekly agus bín méid fólam mád níos mó rudaí sa Gaeilge ó Gaeilge Weekly ná beidir mar a bhíon méid fólam ó múntar Gaeilge sa scáil agus tá sé tar éis cabhrú gomórlam leis an béal trail agus an oral exam agus mar sinse so go háirí sin rud is fear fum a fosta gáí ar bhíon daoine
ag scríomh isteach go dtí an email, go dtí an rifust. So, yeah, just míle buchas as gach duine ba mo bháthair géisle le seo, so míle buchas mum as de chabhar i gcónaí agus as teachtairt a cheola huigim ó am go ham ag bhrágrá tú géisle leis an budcréile agus gur bhain tú taithna agus mar sinne. Agus, yeah, just míle buchas baim sé leanú tráile Gaeilge Weekly támachón sus a thógáil an teachtain se thugan. So ní bhaid ein episódí ag tatamach an teachtain se thugan. Ach baim dras an sin cin dáta sé an 8ú lá, ceap an 8ú lá, den bhí, mí mehibh. So baim dras an sin ach támachón teachtain amháin siar thógáil agus an sin baim dras le an á schedule go dtí hartar go dtí mí lúnas agus tógí mu suspeog go ríis le haid an saoir léon de sire an tarí. Sin gus tá sé déanta againn. Céad agran de Gaeilge Weekly míle buchas as an taceocht tá sulam go mbeidh seachtaínteach aga bhar fad tá sum go mbeidh deir seachtaínteach aga bhar fad. Will we make it to 200? Who knows? Nil sam. A fanga recommends. Ach míle buchas le rá mé libh well ní an tachtain seogan ach i gceann cíci seo slán agus bannacht.